unaupa i min ngaituo le kha. Chu chu motor min ṭhuoi a. Ṭhalai picnic in ni, in program ho. Ṭhalai group picnic-a fe kan nih. Tei ma de, i ma nan ṭhalai ngirhmun tak, tu tak hin. Pathien zarin kan ṭhalai ngirhmun ṭhan ka hriet e. Ṭha, ṭha. Vawisun i ma na picnic hi, in renga mi am group-a in sem dang mani. Hi group pali in na target in thlak zo an ta. Aw, tukum hi Pathien zarin kan thlak zo a, chuleiin chun insukhlimna malamin hi kan ruolpa hi a se um bawk a, ama hung le remchangin target kan hang thlak bawk le picnic-a vawisun fe kan ni e. Lawm chu ti target hai in thlak thei a, hma tieng pei khawm nangni mama hi entawn tlak takin ni ti chu ei lo hmu chieng raw se ka lawm e. Aw. Aw, ni raw se lawm. He, i ma na ha. Ṭhalai picnic vawisun i ma nga. Kum 2023. Ṭhalaihaiin target ei thlak zo a hun i ma nang khang bottle in hnawk nawk a na i ma na. Ei thil ngaituo nang lo a. A na chu awm bek bek naw ka ti. Ruhai san ta saw, min hlan sak a, an him a. Dan seng a ve ni. Zu bu le hnawk a la kum thar thar a khang ni ka ti ni. Khang a tui in de, tui in sen ti lo ta kai le le koi ka ni. A dang a chun fel vong. Nang ṭhalai pawl ṭhalai ṭhuoitu an fel. Naupang a ṭhalai khawm an fel. Ṭhalai ṭhuoitu kan nin ta khang a din thei ti ni. Ka khat a um ka ni. Khat a um chu ṭhalaihai in tawnin che ni ka ti nang. Khang a din thei ni thei ti ni. Laki ṭhalai chun pen hung an ti che. A mawi naw ni, group target ei hau si ni ruoi. Kum thar a ding ngaituo pui la. Ngaituotu ding an tam i. An tam a ni. Ngaituotu ding an tam. Ṭhuoitu an fel, naupang khawm an fel, ṭhalai pawl an fel. Na chu kum tin kha kan picnic in te ṭhalai picnic zu bur din hnawk a kan chu chu. Ṭhalai ram hak thei ti mi. Khang a chun ṭhalai hotu a hing sing aw ni. Ṭhalai hotu a hing sing a ta zu bur din hnawk a la kai hung ai ni. Ni le to to a khu ti nga chu thaw ni. Nge ti ti. Insum la. Aw, insum tum ka ti. Na ke hotu han ngai si palam di aw. Insum ta ti. Pan hun ro. Hung an phalam ti ti. Ei ni meng visit che van te biel visit ding an ta, na ta kan thawk ai la hon ti. Vawisun USA an thawkin sponsor hai in dong a, group han target in tlang a, picnic a kan hmang ai ti ai lo mai ni khawm ei lo. Ni raw se, ni raw se. Ei dung phak a, chanchin kan hriet dan chu nang hi hla mi takin a hla ṭhuoitu ni bawk si. Kan lawm khawp el a keini khawm. Chanchin kan hriet dan. Ieng ang chin am i na in kohran ngirhmun hi? Kan kohran ngirhmun chu ṭhalai hi, ṭhalai number hi 70 bawr vel kan na. Pathien zarin ṭhalai hi an active khawp el a. Valai ti nau pakhat pahni nei, pathum nei chen hai khawm hi pasal lem chu chu active takin ṭhalai an lan hmang a. Chuonghai le chun ṭhalai number hi 70 vel kan na. Chu taka chun thu le hla kan ang inchuk rim rimin thafam takin ṭhalaihai chu. Chu darkara chun hla inchuk ding ti hai ang rawt hin an fe khawm ṭhap ṭhap a, chuong chun ṭha deuin inchuktirtuhai khawm thafam takin inchuktirnahai pein, thiem tak takin hlahai khawm ngainuom um tak takin inchuk dawk hlak. Ti chu chuong ang chu kan hla inchuk dan tlangpui, kan thaw dan tlangpui a ni hlak. Ti chu Roman hi district inkhawmpui zat in lak si hi an chuktirtu am a ni, a ṭhalai pawl in zir hrim hrim am a ni, i mana. Aw. A ni ngei chu chu mi ṭhen tam tak ngaidan a um hlak reng a. Inchuktirtu khawm an rawl le an hrietnahaiin a zir naw chu mihai lak thiem dan angin an inchuktir hi an tak an ti hlak a. Chuong chun Pathienin malsawmna inchuktirtuhai hung a pek a, an chuktuhai khawm Pathien malsawmna rawl ṭha tak tak a pek bawk a. Chuleiin chun ka en dan chun 50-50, inchuktirtu khawmin 50, an chuktuhai khawmin 50% an nei ti chu hieng kawnga hin ti chu kei ka ngaidan keu chu ni raw se. Ni raw se, ni raw se lo. Entawn tlak takin na nang EFCI kohran hun veng an naw? Aw, aw, hun veng. A ṭha, a ṭha. A dang solfa thiem an um sa ni? Aw, an tam e. Dang khawm an um sa. An ni ngai chu. Kep sam kep ni mani. Aw, ngai chu naw, ni raw se. Aw. Hai, hai. Misun lo um khawm a hi, lo um bak la. I mana, misun an ko in picnic hmang hi, in ṭhalai hotuhai zar liu liu ni ti hriet a. In ṭhalai ṭhuoituhai hi, ieng ang chi mana an rawngbawl dan le, an fe dan reng reng, mi hril thei ding. Aw, Pathien zarin hi kan ṭhalai ṭhuoituhai an fel khawp el a, hi an zar kan zo tak. Zet a nih. Target hai thlak thei naw? Aw, target hai khawm Pathien zarin an thlak thei. Chu vawisun a picnic group iengzat, number iengzat a mana? Group hi a number in kan ṭhen a, hi Hi nga Bible hmuna la maw. Chuna hmanga fe hi marka guk kan nih. Marka guk maw. Target tlak an ta. Oh, target kan tlak. In thaw ṭha. Iengzam a na, group tin iengzam, members iengzam in um hlak le? Members hi mi 20 chung, mi 21. Lawm in um khawp el hi, motor tam tak an hung ṭhuoi a, bike le scooty, car hai le. In rawngbawlna entawn tlak tak a nih ti chu, keini tieng pan tak an hung sin la, hma tieng pei khawm hi neka ropui lema thaw pei ding ti sana kan hlan che ni raw se aw. Kan lawm e. Kan lawm e. In man le. Temperature 30 chu kan hung man kha te. In group hi in bu rit awm bak a la. Nga, uisa, vawksa, bawngsa le tu nga ni man nawk a. Iem a na in group hming hi? Marka. A ni nge ti. A ra nunghak dam in ṭhuoi a saw. Iengzat chi in man la. Kha kha picture lo hiang ngei ang la. Hung ṭhuoi te la ngai kha. An ni hai zara chu kan man a nih. A ni nge ti. Nga lim zat man. Nga lim kha chu um bek nei vawisun chu nga hra. A ni nge ti. Lengphar ti dam. Ngai mu lai. Ana, khawm e chu kan ti. In man rawn de. Sa, khawm kan lo ma te. Saw, in hung ngu ni. Ama chu finance maw. An ti zara. Iengzam in man le, vawisun? A rap tak te. Oh. Ko nang mani man hai khan i lo sung ta. Ana, hi zat zat in man thei maw. Ni raw se, in ṭhalai pawl hi, in ṭhalai tak a nih ti chu kan hung ka pak cheu a nih aw.